La Commune de Paris. Anniversaire du 18 mars. D'un hémisphère à l'autre, au globe, tu tressailles. C'est notre 18 mars. C'est la date où Versailles, le passé, surveille sur Paris. L'avenir. Un trop long héroïsme en voulait le punir. L'impure Babylone, énervée, enrichie, que, parvenait tant d'empire, on croyait à Véchy. Boudoir pliant le musc, et caserne, le schnick, où trônait et traînait Mathilde et Metternich. Foule que son cornac menait, pis que la bête, à coups de plébiscite, à coups de casse-tête, tout d'un bond, comme si, son glaive au ceinturon, le 93 eût sonné du clairon. Paris avait repris sa tâche titanique. De la défaite en deuil tiré les républiques, vomit son bas empire et comme un excrément, déposé Bonaparte et son gouvernement. La mesure était comble aux yeux de l'Assemblée de Bordeaux qui voulut, à peine déballé, décapitaliser Paris. L'invasion aida décapiter la Révolution. Le vote avait tiré des couches réfractaires toute une alluvion d'êtres rudimentaires, bourgeois momifiés, morts déjà, résidus, et de 1815 et de 1830, marguillés plein de foi, mais d'humeur massacrante. Ils l'ont prouvé depuis. Ces ruraux à tout crin relâchaient gaiement 4 Alsaces, 6 Rhin et 30 milliards. Enfin des niaiseries. Pour remettre un bonhomme aux vieilles tuileries. Thiers, l'oracle avorton de ce concile nain, médite un coup de force, un vaste transe nonain. Terrorisons, dit-il, la vile multitude, la bourgeoisie à foi dans ma décrépitude. Je sais comme à plat ventre il accueille un sauveur. Je vais être le sien. J'ai conquis la faveur du vote universel que j'amputais naguère. Jouons du spectre rouge et jouons le vulgaire. Oui, prêchons le pouvoir dans l'eau trouble et le sang. Bref, la troupe attaquait Montmartre au jour naissant. Devant ce guet-apens, les âmes n'en font qu'une, et la grande cité proclame la Commune. Victoire, un cri de joie, un immense bravo s'élève alors du peuple. Un horizon nouveau s'illumine, émergeant des brouillards de l'Empire. De sa honte, on revoit le ciel vaste, on respire. Des plans d'égalité dans les cerveaux germaient. Les bras étaient armés, mais les cœurs désarmaient. La Commune, aux justices, affirmait ton principe. Tous pour chacun, chacun pour tous, et comme type de l'ordre social futur, sur son portail, biffait. Propriété, pour y graver. Travail. Ouais, Paris t'acclame. Tu venais sur la terre débrouiller le chaos. Tu devins le cerveau, l'âme du prolétaire et la chair de ses os. Les penseurs sociaux, s'ils ignorent la lettre, le peuple en sent l'esprit. Quand tu dis « travailleur », tu n'es rien, tu dois être le travailleur compris. Chacun mis à la pâte une main vigoureuse. Bataillon fédéré. Vieux faubourg, vous prenez le flingot, la vareuse. Vous marchez, vous mourrez. Vous fûtes les premiers. Vieillards au front sévère, prêchant les combattants. Sombre vaincu de juin, aux 3 mois de misère, avait duré 20 ans. Oh, commune splendide, oh, toi, qu'on injurie, tu vis sur tes remparts, un signe rayonnant, la franc-maçonnerie, planter ses étendards. Dans cet enfantement, la femme eut le courage de la maternité. Elle aime, par les mœurs et répand dans l'orage, son électricité. Une idole à la France avait été fatale. Napoléon Ier, le Corse, le faux dieu de la force brutale, roula sur le fumier. Tu n'es plus en 2 mois renversé des Bastilles. Tes décrets survivront
l'homme aux outils, l'homme au pain noir, l'homme aux guenilles, les exécuteront. Tu ne pris pas la banque. Ah, ta faute fut grande. Tu devais transformer. C'est ton pas, si l'on veut que l'ennemi se rende, qu'il faut le désarmer. Tous ces honnêtes gens vivants, eux et leurs proches, les crocs dans notre chair et les mains dans nos poches, usuriers, calotants, soudains, ruffiants, malheur, prit la main dans le sac, crièrent aux voleurs. Le drapeau rouge en main, digne fils de nos pères, nous devions écraser tout ce nid de vipères, le soir du 18 mars. Nous ne l'avons pas fait. Nous n'avons jamais su haïr. Mais quel forfait que d'épargner le loup, la panthère ou la hyène. Oh, Nouméa, poteau de Satori, Cayenne, pardonnez au clément. Puis l'éclair sillonna les cieux noirs, le rempart cracha, le fort tonna. Paris fut replongé dans les horreurs du siège, et, lion mutilé, repris au même piège. La semaine de sang, comment puis-je en parler? Quand j'y pense, je vois comme un fleuve couler, rouge, ouais, rouge et fumant. C'est le sang de nos veines, c'est le sang généreux de ces masses humaines, femmes, vieillards, qu'ils ont éventrés, ces bourreaux. Morts et blessés qu'ils ont piétinés, ces héros. L'égorgement de juin n'était qu'enfantillage. Le massacre en progrès change son outillage. Oh, ne suffirait pas à tuer ce qu'on prend. Avec la mitrailleuse, on fait l'ouvrage en grand. On transforme nos parcs en abattoirs, nos squares en cimetières, puis les bottes dans des mares de sang. Les officiers sont réunis en cour martiale. On veut que justice son cours. Parfourné entre absinthe et cognac, un chef-d'œuvre. La graine d'épinard commande la manœuvre. Arrêt à tir rapide ou du képi coiffé, le magistrat fourni au moulin à café. Ouais, voilà tes hauts faits, bourgeoisie, et ta gloire. Voilà pour ton musée un fier tableau d'histoire. Oh, qu'en es-tu vivant, grand peintre du radeau, de la méduse? Il faut un ciel rouge, un rideau de feu, la ville à sac pour vainqueur, les vandales. 35 000 morts exposés sur les dalles d'une morgue. Un convoi de prisonniers partant, pieds nus pour les pontons. Des beaux fils insultant, les vaincus en haillons, saignant, et des donzelles, dans leur chair enfonçant le bout de leurs ombrelles. Dans une apothéose, au loin, le panthéon du crime, et Jules Favre, et Thierry MacMahon, les escarpes d'État, la gouape cléricale, s'embrassant au milieu des flammes de Bengale. Enfin, au dernier plan, les radicaux honteux qui s'en lavent les mains. Commune, ce sont eux, les coupables. Ils t'ont lâchement abjuré que sur un cadre noir l'avenir lise, montrez des Versaillais. Pourquoi de l'huile sur le feu, dit Prudhomme? L'ordre est rétabli, grâce à Dieu. Grâce à Dieu. Vous avez raison, monsieur Prudhomme. C'est toujours ce nom-là qu'on jette au nez de l'homme. Son ordre est le désordre et nous l'avions brisé. Prenons Dieu sur le fait et jugeons l'accusé. Grâce à Dieu, l'éternel complice de tous les exterminateurs. Grâce à Dieu, préfet de police, des cafards et des exploiteurs. Grâce à la sainte providence, l'ordre moral reprend son pli et tout marche à la décadence. Grâce à Dieu, l'ordre est rétabli. Grâce à Dieu, tout rentre dans l'ordre. La pensée atterrit son flux. Les chiens enragés pourront mordre. Ceux qu'ils mordront ne crieront plus. C'est un siège sur la bouche. La France, l'esprit affaibli, s'endort après sa fausse couche. Grâce à Dieu, l'ordre est rétabli.
Grâce à Dieu, Rouher et sa bande, les généraux de l'attentat et l'avorton de la légende, nous mitonnent un coup d'état. Pour reboulonner la victoire, on hisse l'oncle démoli sur le mirliton de la gloire. Grâce à Dieu, l'ordre est rétabli. Grâce à Dieu, la tribu des filles bosse au croupion, chignon et père, s'étale aux yeux de nos familles dans les cafés des boulevards. Des corps à peur, le truc prospère, et soulagement ramolli, des millions de feux sont pairs. Grâce à Dieu, l'ordre est rétabli. Grâce à Dieu, la pieuvre noire aux tentacules étouffants, pour l'ignorance obligatoire, vient de ressaisir nos enfants. La jeunesse en sortira blette, la nourrisson maigre et salie, tête à l'eau de la salette. Grâce à Dieu, l'ordre est rétabli. Grâce à Dieu, la banque main haute, les travailleurs sont capots, les misères est leur table d'hôte, la mort est leur lit de repos. Nos sœurs plus altérées, sur la peau du peuple avili, grouille une vermine dorée. Grâce à Dieu, l'ordre est rétabli. C'est grâce à Dieu qu'on nous écrase. N'est-il pas la vis du pressoir? Il faut pour faire table rase, briser l'idole et l'encensoir. Naît justice et grandit science. En vous créant l'homme en oubli, pourra dire à sa conscience, grâce à moi, l'ordre est rétabli. Donc l'ordre est rétabli. Mais crois-tu, vieille usure, ton sac bien recousu par ton assassinat? Crois-tu, quand la commune a trouvé ta masure, rebouché la crevasse avec un septennat? Croyez-vous, gens de l'ordre et des saines doctrines, inquisiteurs logés dans la peau des bourgeois, avoir des communeux extirper les racines, pour qu'il en soit de nous comme des albigeois? Vieux monde, ô moribond, pourri par les deux Roms, crevant d'hypocrisie et de servilité, crois-tu donc, pour avoir tué 100 000 hommes, dormir sur l'oreiller de la stabilité? Parce que des héros, en fumant leurs cigares, sont morts à Satory, bien morts, fiers, dédaigneux, et que pour maquiller l'histoire qui s'égare, tu souilles leurs cadavres en tes journaux orgneux. Parce que déportant dans la Calédonie, t'es vaincu par milliers, et toujours, mais sans fin, tu laisses torturer leur sinistre agonie par l'argousin du bagne, et la soif, et la faim. Parce que tu nous tiens, nous, morts par contumace, dispersés dans l'exil, sans joie et sans travail, et qu'affolant le riche et pelotant la masse, tu nous montres de loin comme un épouvantail. Parce que Jules Favre a fusillé Millière, Garcin, De Biloret, Faux, et Tony Moilin, parce qu'ils ne sont plus ces esprits de lumière, Duval, Florent, Ferré, de l'Escluse et Varlin. Parce qu'après la fièvre et l'heure d'apathie, tu dis, tout est fini, dormons, reposons-nous. Je n'ai qu'à les leurrer d'un semblant d'amnistie, et les tigres d'hier lécheront mes genoux. Je conserve, dis-tu. Quoi? La crasse et la graisse, la misère aux damnés, l'opulence aux élus, et, sous le forfait, tu crois dormir? À Grèce, vieille société, tu ne dormiras plus. Le tocsin troublera tes nuits épouvantées. Mijote le soldat, le mouchard, le bedeau, joins devant ton bon Dieu tes mains ensanglantées. Dis ton confiteor, marmotte ton credo. Tu ne dormiras plus. Il remplirait des pages, tes crimes impunis, tes vices protégés. Résumons tout d'un mot. Banquet d'anthropophages, il n'est plus que deux camps. Les mangeurs, les mangés. Tu ne dormiras plus. Jamais on ne recule l'heure du châtiment. Il s'avance à grands pas. Tu peux crier « Au feu !» Si ta baraque brûle, tu viderais la mer. Tu ne l'éteindrais pas. Ce n'est pas le pétrole,
Oh non, c'est la colère. Des peuples qui s'allument, elles couvent en tout lieu, qu'ils flambent jusqu'au ciel au courroux populaire. C'est le grand incendie. Un genre humain prend feu. Confesse ou meurt, choisis. La flamme atteint ton bouche. Pour le bonheur de tous, nous t'avons combattu. Décrète, égalité, commune et drapeau rouge. À ce prix, nous t'offrons l'amnistie. En veux-tu?